Sjöndi liður tekur við sem að er erindi frá Lúðvík Bergmann frá 27. mars 2014 þar sem óskað er eftir kaup á leigulandi úr jörðinni Bossi og það fylgir með uppdráttur á loftmynd. Orðið lustum þessa beiðni frá Lúðvík Bergmann. Ef ég má aðeins fara yfir þetta, þá er þarna tillaga um innfærslu sem er að sveitarstjórn sjáu sér ekki fært að verða verendunni. En felur sveitarstjóra að ræða við Lúðvík leigusamning til framtíðar. Ástæðan er sú að ef það á að selja lönd eða jarðir, leigu sveitarfélagsins, úr að þá er nauðsynlegt að það sé nánast tilgreint hvað á að selja og í sjálfu sér var búið að nefna Fossinn sem náttúrulega landið að jörð til sölu en við vorum að ræða hérna á þann í samhengi við jörðina Árbæ sem að liggur að Fossinum. Það þarf að endur skoða þetta og ef það á að selja eitthvað af fasteignum úr viku sveitarfélagsins, þá þarf að auglýsa þær. En það sé alveg ljóst að viðkomandi spilda landið að jörð sé til sölu og að allir standi þá jafnir að því að óska eftir kaupum og sem beður tilbúði eða fastverð sett á viðkomandi land. Það er ástæðan fyrir því að það er lagt til að umrættum umsækjanda eða erindis að verði boðið frekar á þessu stigi að gera leigu samning sem að tryggjónum þennan rétt sem hann hefur þarna framtíðar og treysti öryggi hans til að byggja sína þjónustu og sína aðstöðu á þessu svæði. Magnús Stjórnarsson. Smá möguleiki að við getum mjög skilið leigusamning til framtíðar sem endalaust. Það var ekki betra að segja langtíma leigusamning, eitthvað slíkt. Það er rammar halvík. Já, svona óendanleg framtíð. Og það punkt fyrir áttan leigusamning. Guðfinna Djörnsson. Ég ætla nú svona að sjá hvort það geti kannski verið hugsanlega einhver möguleiki að það mætti nú kannski skoða þetta og en þetta er, veitum við það, það er að auglýsa fyrst. Nú sérstaklega það er verið meiningin að taka Árbæinn úr sölu, ég veit ekki hvernig niðurstaðan verður, allan eða hluta, maður þá ekki skoða þetta í skipulagsnefnd eða á einhverju vettvangi, skoða þessu hugmynd, ekki sem sagt neita þessu alveg strax. Sem sagt, fá verðmat á landið og skoða þessu hugmynd að selja þetta. Þetta er fallegt land og ég myndi svona leggja það frekar til að við ekki alveg hafna þessu. Reykja skoða möguleikana. Einhver munar með einhverja milljónir hér inn í reksturinn til framkvæmda. Það er þetta notað eitthvað í það. Það var alltaf vandræði hér meðal hans með grunnskólan og Hellu. Það var að gera meira þar heldur en þeir verið að gera. Þannig að ég myndi nú svona aðeins heyri ykkur með það, hvort við ættum við kannski að skoða með sölu á þessu og verðmeta það, auglýsa. Við hefum ekki verið alveg hrætt við að selja. Takk, það er tillagum að við skildi rétt að fresta afgreiðslu erindunum og þá þannig að það tengist á hérna í rauninni
því sem að sveitarstjóra var falið að vinna undir lið 3-10. Finnst það svona eðlilegt kannski? Setti bara í samhengi. Þannig að en orðið er laust, þegar það svar. Steindór? Það er náttúrulega stutt sér að það vanda að þykja eignan á mig, þannig ég hef ekki gert það. En það hlutinni breytast náttúrulega til að frá. Mér hefti nú ekki uppbygging og langtíma leigusamningar, en það væri kannski eðlilegt og segja mér það einhvernig aðgöldum árbæin að það sé svona kannski frest að þanga til að tillagan er komin. Og ég sé sjálf að sérkja til tekið undir þetta. Að ég held að uppbygging, að svona atvinnuuppbyggingarna ég geta líða fyrir það að það sé á leigulóð og tekja þurfa með langtíma leigusamningi. Já, Drífa, já, ég er hérna til að það eigi ekkert að hefta það að sé hægt að selja þetta þegar einhvern tímann. Þó að sé gerður samningur núna, langtíma með samningur núna, þá bindur það ekki neinar hendur. Hitt tæki allt miklu lengri tíma og meðan er hann í óvissu. Það tekur lengri tíma, það þarf að auglýsa, það þarf að, og það koma tilboð. Það er ekkert víst að það tilboð gangi til hans. Þannig að ég legg nú til að þetta veri gert svona, en það heftir það ekkert að það er hægt að leigja það hvenær sem er ef að það er sett inn í til dæmis sinni í samlingi. Selja það meina ég seinna, þó að það sé í langtíma leigu. Guðfinnum. Mætti líka þá kannski hugsanlega vera þannig hérna leigusamlingur sem væri þá með forkaupsrétti, leigutaka. En það er eitthvað sem að verið að útfærast í samningi þar að hann verið til. Ég tek alveg undir það að ég myndi telja það mjög vel komandi greina að það væri einhvers konar forgangsréttur legu takans, tryggður. Hvernig verið kannski að fresta? Torfíktur það. Er ekki bara rakir í málinu að sveitarstjórn fresti afgreiðslu málsins og feli sveitarstjóra að ræða við Lúðvík Bergmann málið á þessum nótum og reyna að finna á því lausn sem að geti verið ásættanleg bæði fyrir hann til einhverjar framtíðar og sveitarfélagið. Þetta var nákvæmlega það sama í öllum þennan. Þetta hafði greinlega verið mjög náinn hugartengsl hérna skáiðu borðið. Glettilega gott, leynilegt samband á milli okkar. Það er nú alltaf leynilegt, það er nú svona margt bóðið. Nei! Og við tökja á. Ekki lengur, það er upptökað. Þetta er alltaf lótið þetta. Lindin er farið, þarf við. Í þessu en hann meira, sko. Já. Þú alltaf er að segja. Já, það er að hafa svolítið gaman að þessu líka. Nauðsilegt. Það er eitthvað af og af ekki þannig. Já, já. Það skil ekki bara til þetta. Það er einhver úr eitthvað möguleika í stuðinu. Sjáum við það. Möguleika bara í stuðinu. Já, það er ekki. Þetta ósættanlega niðurstaða á þessu stigi. Og svo er það lítið svo að það sé samhljóða á sjöundalið lokið.